Не ары жыялмайма, не бери жыялмайма. Бурун узун чачла къалай жюрютген болур эдиле, анасыны. Ёрге жыйсам, ауруу келеди, энишге ийсем, тапсыз болурма, алай. Жарашады былай да, Аминат. Кюн ашхы болсун дейик миллетге да. Сау бол. Бу кюбюрчек бла къары тебирегенсе къачаргъа, мен харип, мен жазыкъ. Болгъан байлыгъын, алтынын, кюмюшюн жыйып, къары тебирегенсе. Бурун да эсиндемиди? О, былай кюбюрчекле. Мен сабий заманда да, мен уллу болгъанда да былай кюбюрчекле, къыз кюбюрчек деп быланы жыя эдик. Бусагъатда айта турама да, адамла асырбайдан эсирик болгъанда да жыйгъан да жокъ, зат да жокъ. Ачха бла берип къоялла. Айтмай къой, акъчам да не татыуу бар эсе да. Ма бюгюн бары там да жокъ. Неме, биз культураны юсюнден кёп сёлешебиз да. Бир бек жюрегим къыйналгъан зат бар. Не затны юсюнден? Культураны. Аха. Культураны биз къалай сакълайыкъ тилибизни тас этсек? Бу къралда бола тургъанда кёресе да. Да кёресе, мен тилни сюйсенг окъу, сюйсенг окъума дейле. Энди немеди, жёмер, къысха жёмер къызым бар, Мамайланы Патимат, немеде ишлейди. Институт усовершенствования учителей деп, анда ишлейди. Къарачай-малкъар тил бёлюмню таматасыды. Ол жюрек къыйын этип сёлешгенибизде ол айтады. Да биз не айтайыкъ, кимге, немеди, жюрек къыйын этейик, къралгъа да не ишибиз бар этерге, кърал санга соргъан этгенде окъутаймы, окъутмаймы деп дейди тилинги. Неме, бириси миллетледе, немеди, толусулай окъутургъа керекди деп жазгъанда дейди. Бизникиле, къарачайлыла уа, неме, 100-ден 70 проценти керек тюйюлдю деп алай айтханла дейди. Сора биз культура дегенликге, тили болмагъан не культура бар? Патимат, эсингдемиди? Сен ол заманда акушерка болуп ишлей болур эдинг дейме, мен Малкъар дейме, неме, мен сени Баппахан деген ансамбльден таныгъанма. Малкъарда, Нальчикге баргъан эдик телевидениеге. Хо, сабийлени алып келген эдинг. Эрте, эрте. Бир 10-12 сабий болур эди дейме, ала да ызынгдан этегинге тагъылып. Сен да алайда университет къатында. Бурхан бла тюбеген эдинг. Бурхан да ол заманда. Берберлени Бурхан, ол эгечимден туугъанды. Ол ансамбльде да ненча белгили жырчынг бар эди. Аминат, бюгюн да белгили, Шыдакъланы Аминат. Шыдакъланы Аминат. Андан сора Бадахланы Фазиля. Фазиля. Ненча, къаллай бир жазып, кеси жырлагъандан тышында да жазып турады. Байрамукъланы. Айда да, Айданы былай да таныйма да, эртдеден да таныйма Айданы да. Айда алай. Ала да бары да белгили. Заслуженныйле болгъанла, барысы да атлары айтылып. Атлары айтылгъан. Аллахха шукур. Бюгюн да аллай бир ансамблибиз бар деп да эшитмейме. А, эсингдемиди? Неме, Шимал Кавказда, огъай эсенг, Россияда да бек аз болур эди сабий фестивалла. Сен этген эдинг. А, да, республиканский фестиваль этген эдим, хо, 91-чи жыл. Жылны эсиме келтиралмайма, болгъанын сейир этип сабий. Ол Дом Советни залы тыкъ-тыкъламадан, ой, сурагъан да эте элле сабийле. 4 сагъатны ма былай кетерге сюймейин, ма алай фестиваль этген эдим. Ютубда болдуму? Барды, барды, хо, къарасала ютубда. Немеди, кесим анда да кёрюп, эсиме да тюшгенди. Жокъду. Андан бери жокъ, не? Жокъду. Ахырда не анда жокъ, не мында жокъ. А, жыр бла... Жырлагъан да жокъду сабийле. Хо. Билемисе, Аминат, тилни юсюнден сёлеширге, энди сен меннге ол оюмну бердинг да, салдынг жюрегиме. Кертиси да, былай алып къарасакъ, тил. Не бла сакъланады тил? Тил сабийге беллаула бла сакъланады. Ана тилде беллаула бла. Сабий жырчыкъла, сабий хапарчыкъла, сабий назмула. Биз сёлеширге керекбиз, юретирге керекбиз. Ийнан, ийнанма. Билмейле ана тилде. Не назму айт десенг, билмейле, не жырчыкъ айт десенг, билмейле. Эртте заманда школгъа ишге барсам, тюбешиу эте элле да, сора сабийле жырлагъан этелле. Украинча жырлайла. Сабийчикле. Орусча жырлайла, ингилизча жырлайла. Сора алай айтама: «Ий, къарачай тилде жокъму жыр?» десем, сора бири чыкъгъанды да, ийнан тюйюлсе, экинчи классда окъуй болур эди, Къанамат жырны жырлайды. Аны айтханым, сабий жырчыкъла жокъдула. И сора ол себепли мен кесим да къурап, башхала, ма, Ортабайланы Римагъа, Токъланы Фатиматха, къоймайын, Альбина Токова, къоймайын, алагъа назмучукъла берип, жыр жазыгъыз, къоймайын, жазаллыкъ тюлбюз деп, жазарыкъсыз, жазыгъыз, миллетибизни сабий жырлары жокъду, тилибиз къуруп барады, сабийле жырларгъа керекле деп, алагъа да къоймайын жаздырып, кесими, къалай айтайым, бёгек этип, былай бир кючлю адамгъа санап, хазырлайма да китаплыкъны, «Кел, жырлайыкъ» деп. Аны Министерство культурагъа береме. Министерство культура чыгъарырбыз дейле да, 2-3 жылны, 4 жылны чыгъармай туралла, андан излеп, ол рукописими, къол жазмамы, кюсден бла бутдан табып берелле, тараканлагъа не дейле къарачайча? Билмейме. Ма ол тараканла ашап, тараканла ызларын къоюп, автографларын къойгъан рукописими къайтаралла. Алама да, кесими, ма, ийнанныкъ тюлсе, кесими ачхама, кийим-баш алайым, къайдам, юйге джаратайым деген ачхама алып, уруп, китап чыгъарама. «Кел, джырлайыкъ». Ол къарачай тилде, ногъай тилде, малкъарлагъа, къарачайлагъа, ногъайлагъа биринчи джыр китап, тарихли джыр китап олду. «Кел, джырлайыкъ» деп. Аллах разы болсун, къыйынынг бир да кёпдю. Бютюн да ол сабийлеге уа, айта турама, Баппахандан бери да, мен къачан да былай творчествонга да къарагъанлай зат этгенлей турама. Сау бол. Ол заманда ол сабийле юсюнге джабышып, бир сейир эди. Сабий. Энди Баппаханлагъа да 15 джыл тамадалыкъ этип турдум. Сау болсунла, джюрюй элле, бусагъатда кеслери да джыр джазалла, кеслери да баппаханчыкъла ёсдюредиле. Ну, тилни юсюнден, вот, айтырынгы бир айтчы, джаным, кёзюм. Ийнан, тилни юсюнден асыры бир кюн ол немеде окъуйма. Окъумайма, интернетге эрттенликде эртте, ненча болду, сагъат 5 болдуму? Ну, эртден намазгъа къобама, андан сора интернетни ачама. Намаз къыласа. Машалла, машалла. Сора анга неме этеме да, бу къуругъан интернетни ачама. Къарасам, новостьлагъа бюзюк салып туралла Фейсбукда. Анда немени, къралда алайсыз да ол проблема баргъанлай турады да, сау болсун Татаркъуллу Али ол проблеманы къаты кётюрюп, ол кеси сюйген окъутсун, сюймеген окъутмасын деген проблема чыкъды да немеде, къралда. Сора ол кётюргенди ол проблеманы. Бек да кёп адам да сёлешеди, кёп адам да джазады. Сора анга да къарайма, андан сора энишге тюше келеме да, айта турама да, билдириуле дегенде, былай къысха немечикни кесип салып туралла. Анда уа окъуллада, школлада немени джартысын кърал тёлейди акъчасын, джартысын да, ол мени Гватемалада немеде да эшитмегенме, Африканы эм къарангы къралларында да. Джартысын адамла тёлерге керекли дейди. Ол не зат? Окъууну? Окъууну. Бусагъатда платный боллукъду окъуу. Да, немеди бу, неди, Рада, ой, Дума кётюрдю да ол сорууну. Тоба, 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 къол кётюрген да анга. Биринчи эшите турама, къарамай. Поликлиникалада да алайды саулукъгъа къарагъанда. Тоба, тоба, тоба. Сора саулугъу да, саулугъунг иги да кетер аллай новостьладан сора. Да, ачханг болмаса, сора ёлюргеми керекди? Да, ёл да къал, алай, бюгюн да селик тюлдю, алай болуп. Анга да хо, керек эсе джашаргъа къарасанг, окъутмасанг, сабий къарангы боллукъду да. Аны юсюнден тилин билмесе, сен, мен къарачай, да аны къурутургъа деп кюреше боллам деп, ол джюрек къыйыным да барды. Миллетликни къурутуп къоярла деп. Тилинг болмаса, бу затда, джырынг болмайды. Джырынг болмаса, тепсеуюнг болмайды, музыканг болмайды. Культуранг болмаса, миллетинг болмайды. Джерни атында сыйырла тамбла. Энди хо, тюз айтаса. Энди ма аланы барысын да, барыбыз да джан аурутуп, ата-анала, барысы да бизни кесибизден кетеди. Кесибизден болмайды. Дядя Ваня виноватый тюлдю, ким эсе бир виноват тюлдю. Алай. Кесибиз биз. Ма ол тойланы этгенча, бетсиниуге, вот къара, барып ресторанлада джоюмла, мингле, къайдам, джюз мингле ишле этип, джоюмла этгенча да, миллет да кёрмейин тепсеп, алайда бир къауум адамчыкъгъа байрам этип, кёлленнгенча да, ол кеслерини иши, биз анга оноу этмейбиз. Но элингде той этип, хоншунг, тийренг къууанырча, ол джокъду да, ол да бизни культурабызны бир дараджасыды. Аны тута билмейбиз. А тилге да, тилге да. Мен айтайым, тилге джюрек къыйыным да бир айтайым. Учкекеннге келгеним аны ючюн болгъан эди. Мен бек да Учкекен санга неме, Къайдан келгенсе, бери айт. Мен Малкъардан. Дуния джюз арасы болуп да къалды санга деп, къозгъаллай туруучу эдиле. Былайгъа ол биринчи келген заманда, энди къарачай кёп болгъаны себепли, къарачай бёлге болгъаны себепли, бёлюм болгъаны себепли, черкеси да, орусу да, не, эм да башха миллетле да болур эдиле, къарачайча сёлешгенлерин эшитип, джаным къарачайгъа кирип къалгъан эди. Сора бюгюн бир кюнледе ма былайда сабийчикле, энди къулакъ ийгенлей тураман, орусча сёлешип туралла. Орусча сёлешген къачан бери Къарачайда? Ма бу джылда Черкесскеден келип турама да былайгъа, айтхан эм, сабий окъуйду да, анда келип турама деп. Былайда арбазда сабийле орусча сёлешип баралла. Кёреме, орусха ушагъан да джокъду, къарачай, сора: «Сиз а орус сабийчиклемисиз?» — дейме. «Къарачайбыз», — деп кёкюреклерин тюелле. Джашчыкъла. Да, къарачай, къайдан билейим, къайдан билликсе сен къарачай болгъанынгы, дейме. Сен орусча уа нек сёлешесе, дейме. Да бизге юйде, дейди, сен Москвагъа барып окъусанг, орусча билмесенг, неме, иги боллукъ тюйюлдю, окъуяллыкъ тюйюлсе, орусча сёлеширге керексе дегенди, дейди бир джашчыкъ. Биз андан орусча сёлешебиз, дейме. Тоба, тоба, тоба. Да сора сиз оруслуласыз, дейме. Угъай, оруслу тюйюлбюз, дейди. Оруслу болмасанг, къарачайча сёлеширге да, дейме, мен да къарачайча сёлеширге кюрешелле. Проблеманы кесибизден чыгъады. Биринчи мен хоншубузда, энди Малкъарда да ол хоншубузда сабий, юйлеринде ёмюрде орусча сёз айтылмагъан юйдеди, энди юй ичинде. Атасы орус тилден устазды. Алай юйде орусча сёлешилмегенин 100-ден 100 билеме. Сабийлери къарачайча билмей, тауча билмейди, малкъарча. Сора нек болду былай деп сорсам, ма телевизорге, дейди, олтуртуп кетелле да ол телевизорну аллына. Сыфаты болгъан да бир мультфильм жокъду. Ол мультфильмлеге къарап, сабий таучасын билмейди. Была тауча сёлешеди, ол да орусча жууап этеди. Мультфильмлеге, мультфильминг болмаса. Эльбрусоид къаллай бир дыгалас этип мультфильмле салды. Аны киши салмайды сабийлеге. Сал да бармагъа къой муну. Техника бюгюн, Аллахха шукур, не тюрлюсю да барды. Жомакъны эшитмеселе. Беллауну, немеди, неди, серый волк, не сабыр деп алай бёлебиз сабийлени. Да серый волк къабыргъасындан да къапса, къоркъунч да болмай, алыннган сабий да болмай, къаллай боллукъду? А мен а Беллауну юсюнден Беллау китапла чыгъаргъан эм, билемисе, билмейме. Билемисе, керти, мен не ючюн аны да чыгъаргъан эм? Тиширыула сабий не къурагъан а, сабийли болгъан жерде роддомда ишлей эм да, акушерка, медсестрачка болуп. Сора анда беллаула жыяйым дейме да, адамладан соруп, ол тиширыуладан. Бир беллаучукъ айт, жазайым дейме да. Сора бири да билмейди. Ма ол сагъатда роддомубузда, бизни Къарачай шахарда, 30, 35 адам тиширыу жата эди. Аллай бир сабийчиклени бёлейим бир кереге. Бу сагъатда уа беш, юч, жети. Вот, ангылаймыса, къалай артына кетип барабыз. Сора балаланыргъа излеселе да, шахарларындан къачып, къайда болса да сабий табалла. Алай этерге болмайды. Сора бир тиширыу айтады, мен ол беллау дегенимде, Аминат, сёзюнгю да бёлдюм, унутма. Былай айтады: «Ий, Байдымат, не беллау хапар айтаса? Хоншума туз керек болуп, хоншуму эшигин къагъама да, — дейди, — квартирде жашайды да. Сора ачмайды эшикни, къагъама, къагъама. Сора къулагъымы салып тынгыласам, — дейди, — бешикни тебретеди. Шёл отряд по берегу, шёл издалека, шёл под красным знаменем командир полка. Жукълаху, жукъаллыкъ», — деп, ма аны эшитгенимде санларым титиреген эди, деп хапар айтады да. Мен сора Байдымат, Байдымат тюлдю дейме да, тебирейме, китапланы сюзюп, башхаланы назмучукъла табама, беллаула табама, кесими назмучукъларымы да сюрмелейме да. Ма, биринчи беллау китап чыгъаргъанма. Ол китап жокъду, кёп адам айтады: «Байдымат, меннге аллай бир китап керек эди», — деп. Ну, беллауладан башлана эсе, сора биз балаларыбызны «Шёл отряд по берегу» деп жукълата эсек, ресторанлада тойла эте эсек, Москвада окъурукъбуз, ана тилден къоюгъуз да, орусча сёлешигиз дей эсек, биз миллет. Биз миллет тамбласында, билмейме, вымирающая нация бола тура болурбузму бюгюнлюкде, а тамбласында жокъ болургъа да хазыр бола турабыз. А сеничала, ма, Шыдакъланы, Киргизияда Шыдакъланы Зухрача, къайдам, ким барды энтда, айтчы эсинге, ма былай, Муссача, Боташланы Муссача, кимле барды энтда, тышында, Уфук Таукулча, Кечерукъланы Байдыматча, Къочхарланы Людмилача, ну, барысын да бусагъатда эсиме келтиралмайма, кёлюгюз къалмасын. Хо, ма, биз бардыргъан ишге жан аурутуп болушсагъыз, андан да иги этерча, къайдам, миллетибиз айнырча кюрешгенлей турлукъбуз, этген да этебиз. Ну, алай болса да, ма ол къолунгдагъы не зат чыкъды, къайры тебирегенсе? Долама, буруннгудан согъулгъан, кесибизде да согъулгъан неме, не зат дейим, къапталчыкъмыды бу? А, бу чепкен? О, машалла. Энди немеди, тюймечиклерине да къара. Реставрациягъа баргъанды. Къайры? Реставрация этилгенди, алай эски чепкенчик. Бек эски чепкен. Ту, машалла, ту, машалла. А ол китап а не китапды, джаным? Бу китап а? А, мен, тохта, билеме, аны билеме. Къарама. Ха, Халиматны. Къарачай шуурла китабыды. Машалла. Муну соргъан тышында кёп этелле, къарачай тилде болгъанды да. Къарачай тилде. Бизде окъуялмайла, ангылаялмайла. А орусчагъа кёчюр десе, муну чыгъаргъаны, этгени бек багъады. Бу багъалы китапды. А сени, мени кибикледе быллай ахча джокъду. Халиматда да къайдан боллукъду ахча, школда ишлеген немеси, иш хакъчыгъы бла. Машалла, сау болсун. Ма, къарачай хантла деп да, вот, карачаевская кухня деп, къайда бирчик бир энтда бир къарайым атына. Ма,